İkinci bir maç değerlendirmesi yapacak, arkasından sorunuzu sorabilirsiniz. Bonsoir à tous. Notre entraîneur va évaluer le match d'abord, après vous pouvez poser vos questions. Öncelikle maç tabii bizim prestij, rakibimiz adına da gruptan çıkma maçıydı. Yani ilk yarı itibariyle baktığımızda maç daha iki takımın da oynamak istediğinde daha zevkli ve daha lezzetli bir maçtı. Yani pozisyon olarak da bizim de çok net pozisyonumuz vardı. Onlar da pozisyon denemeleri vardı. Ama ilk yarı itibariyle biz biraz daha iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Daha organize olduk. Hücum anlamında da, çünkü Standart Liège takımı da bize futbol oynamaya müsaade etti. Biz de onlara müsaade ettik. Hani sertlik derecesi düşük ama oynama isteği iki takımın da yüksekti. İlk yarı gol olmayınca ikinci yarı biraz daha oyun kilitlendi gibi. Yani benim gözlemlediğim kadarıyla ikinci yarı biraz daha işin daha çok futboldan çok daha çok mücadele ve pozisyon kapatma gibi geçti iki takım açısından da. Sonlara doğru onların da yaptığı hamleler çok skoru değiştirecek netice vermedi. Bizim açımızdan da vermeyince birer puan. Bizim açımızdan en azından bu ligi ilk defa katıldığımız, çok tecrübeli olmadığımız bir ligde puansız kapatmamış olduk. Onlar adına da belki çok heyecanla getirdikleri son haftaya kadar onlar adına da üzücü oldu. Onlara da geçmiş olsun diyorum. Ama maçın son dakikasında da Olare'nin sakatlanması beni çok üzdü. İnşallah çok ciddi bir sorunu yoktur. Çok genç bir arkadaşımız. Onlara da geçmiş olsun diyorum. Bonsoir à tous. D'abord, c'était un match. On a commencé, on a débarqué le match assez bien. En fait, le premier mi-temps du match, c'était assez organisé de notre part. Et donc, pour nous, c'était un match de prestige d'abord, mais pour notre adversaire, c'était un match de qualification. Donc, je crois que les deux parties, les deux côtés, ils ont bien joué. Dans le premier mi-temps du match, on a eu des bonnes occasions. On a eu des occasions vraiment nettes et qui étaient en nos faveurs. Mais après, parlant de l'attaque, c'était pas très rigide notre attaque au premier mi-temps. Et donc c'est comme ça qu'on a terminé le premier mi-temps sans gros, sans rien. Donc le deuxième mi-temps du match, c'était un peu, c'était pas sur le jeu, c'était plutôt bloquer les occasions de deux parties. Donc c'était plutôt les luttes par deux équipes. Et ils ont eu des occasions pour marquer, mais ça n'a pas été. Donc un résultat de 1-1, c'est pour les deux côtés, pour nous c'est bien parce qu'on a gagné un point à la fin de ce tournoi. Donc, mais pour notre adversaire, je crois que ça doit être un peu triste pour eux parce qu'ils voulaient se qualifier pour les sixièmes de ce tournoi. Et finalement, j'ai été un peu déçu pour la lésion de Olaret. J'espère qu'il va bien. J'espère qu'il n'y a rien d'important dans cette blessure. Parce que c'est un jeune joueur. Il est bon et puis j'espère qu'il va retourner à la pelouse bientôt. Sorusu olan. Question? Hocam ilk yarıda ve ikinci yarının son dakikasında iki pozisyonda, benzer bir pozisyonda da sizce penaltı var mıydı yok muydu? Hakemin kararını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bence maçta iki tane penaltı vardı. Yani bir tanesi Manu'nun %100. Bence rakibin Carcela'nın düştüğü pozisyon da penaltı gibi benim gördüğüm. İlk yani 1-1 kesin iki penaltı var. Son Onur'un pozisyonunda da Onur'a sorduğumuzda hocam orada da var dedi ama biz hatta rakip takımın koçuyla 1-1 diye kendi kulübeden işaret yaptık. Yani bence de iki takım birer penaltıyı hak etmişti atmayı ama hakemin takdiri o yöndeydi. Ben tabii ki bir puan ama Sergio'nun inşallah sakatlığı da çok ciddi değildir. Biz de kendi adımıza ben ona da çok üzüldüğümü belirtmek istiyorum. Bizim için çok önemli bir oyuncu. Son olarak da tabii biz UEFA'yı kapattık. Ama maalesef Beşiktaş'ımız da kapatmış. Onlara da geçmiş olsun diliyorum. La question était, qu'est-ce que vous pensez de l'occasion de penalty là dans le match? Il y en a eu deux pour Akissar.
en faveur d'Akhisar. Est-ce que vous pensez que c'était exactement une position de pénalty? Je crois que celui de Manu était exactement, c'est 100%, j'en suis sûr que c'était penalty. Je crois que pour l'autre équipe, pour notre adversaire aussi, c'est celui de Kassera. Aussi, c'est un penalty de 100%. En fait, à travers le match, on s'est signé avec l'autre entraîneur aussi, que c'était les deux étaient un peu de penalty. Et finalement, celui de Onur aussi, je crois que c'est un truc à discuter. Ça peut être aussi interprété comme un penalty. Donc voilà, j'espère que Serginho, qui a été blessé aussi, qui s'est pas sérieux sa blessure, que notre joueur est un joueur important pour nous, pour le match. Et à la fin, j'ai su que Beşiktaş aussi il a terminé avec le tournoi de la fin. Donc ils ont perdu le match et puis voilà, c'est pour nous et Beşiktaş, c'est fini. Donc voilà, c'était un bon match. Ça. Sorusu olan? Des questions? Teşekkürler, sağ olun. Akşamlar. L'analyse de Michel Prudhomme sur cette rencontre. İyi akşamlar. Önce hocamızın değerlendirmesiyle başlayacağız. Dites-lui que c'était une blague, je suis pas fâché. Yok, kızın olduğunu düşünmeyin, bir şaka yapmak istedim. Bien, je pense que je n'étais pas satisfait de la première mi-temps parce qu'on n'a pas toujours respecté les positions qu'on devait prendre dans le chef de certains joueurs, ce qui veut dire que ça avait l'air un peu poussif à certains moments. Le rythme n'était pas suffisamment haut, mais ça venait du fait que les positions n'étaient pas bien remplies. On a retapé sur le clou à la mi-temps avec, je pense, une meilleure deuxième mi-temps, où on s'est créé des occasions. En première, on s'en est créé aussi, des possibilités, notamment la tête de Van Heusden, tête-genou de Van Heusden. Mais en deuxième mi-temps, je crois qu'on a pris le match en main et qu'on a vraiment fait le nécessaire pour gagner ce match. Malheureusement, le ballon n'est pas entré. C'est dommage, sinon on aurait pu le gagner. À la fin, on a tout essayé. Malheureusement, on a un joueur blessé qui revenait déjà de loin. J'espère que c'est pas trop grave. Bioulari, on verra, il a été emmené à l'hôpital, il a entendu un craquement. Donc espérons qu'il n'y ait pas de fracture, car ça, ce serait la vraie catastrophe de la soirée. Pour le reste, campagne européenne, je vais dire satisfaisante, parce que normalement avec 10 points on est qualifié. Je compare avec Genk qui notamment a 11 points et qui est premier de son groupe. Et avec des équipes quand même comme Séville, Krasnodar et dans une moindre mesure Akhisar qui lui commençait en Coupe d'Europe. Ben açıkçası ilk yarıdan çok memnun kalmadım oyuncuların ilk yarı oynayışından. Bazı oyuncular kendi ait oldukları pozisyonun dışına çıktılar. Çok sadık kalmadılar. O yüzden kendileriyle bir devre arasında bu konuda konuşma fırsatım oldu. İkinci yarı biraz daha oyunu elimize aldık. Daha net fırsatlar yakalamaya başladık. Daha etkin oynamaya başladık. Bazı pozisyonları da gördük ama maalesef bu pozisyonları gole çeviremedik. Yani kazanabilirdik maçı ama böyle bir sonuca razı olmak zorunda kaldık. Bu akşam maç sonunda biliyorsunuz bir futbolcumuz Fulare sakatlandı. Umarım onun durumu da ciddi değildir. Hastanede sanırım şu anda. Bir film çekilecek kendisi için. Genel olarak değerlendirirsem 10 puan topladık biz bu turnuvadan. Baktığımızda sonuçlar belli bu akşam sonuçları. Sevilla Krasnodar maçına da bakıyorsunuz. Bu iki takım devam edecek yoluna Avrupa Ligi'nde. Bizim için de güzel bir turnuvaydı, güzel bir bitiriş oldu. Yani istemediğimiz gibi bitirmiş olsak da. Umarım Akhisar için de öyle olmuştur. Onların ilk defa oynayışıydı, ilk defa katılışıydı bu turnuvaya. Umarım iyi bir turnuva geçirdiklerini düşünüyorum.